Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Message muhimu ndrongoo kabisa ikao ngamhutafadhali we mdru ika hudjeliwa ngone video inu, uipartage, ili idjo waswili wandru wendji ba ngamdhwani, ngamuamini ukana ze ndrongoo ndjo kauzamba pvanu idjo mkinisha ukana wewe kutsuzidjua, hau huka uzidjua sha hudiwaza, wananyasi, nde namna heliyo kadhalika, yo nde maana rimtafadhali uni mna message woyi, ya partagewa, ili ritowe umavu maarifa ne ze kitabu ko kwa ndo nizo. Ndo upande wahe swalatu istikhara. Mastaanjabu, mdru ngu yono mdru, hende hatsaha hwandola, hende hamba ukana mi tsi swali swalatu istikhara, ndjaresa te ndrongoo, halafu yapvo mimi ntsutsaha ndola. Hau ngwandzo hende afanye swalatu istikhara, ili afanye msafara, ntsutsaha nipashiye, ba ndja ntsuresa te ndrongoo, wala ndjaona tabiri. Labeka, tabiri. Halafu nde pvanu ndzo niwaswilishe message ukana bo Wakomori, ushi, tsena ushi, ya ukana hari kahufanya swalatu istikhara, hari yapvo mpaka woniswa tabiri kana wenda lole nya fulani, au mpaka wenda woniswa tabiri kana pvo djuha wende wapashiye, ba ze ndrongoo ngizo na kheri, au mpaka roho yahambia ukana kapvo djuha wende wahule shiunga shila ba ngisho na kheri, ani mpaka wone tabiri, kahuona tabiri, yapvo ndo wakati roho yahaho idjo uvibre kana pvo kweli, ze ndrongoo ngizo na kheri, labeka, e pvanu ngodjo wandru wakawa kowona tabiri ndawo kawo yo uvérifier, wao nde mitrume, mitrume ya Jibril alayhi salam ngubalo wahi ya djawere, yangwa wonao tabiri, tabiri yahe mitrume waona, yapvo iyo aksi yo ngerengwa hukumu harumwa Usilamu. Sha mimi ndami nawe wona tabiri yo budugali, we wona tabiri yo budugali, na wona tabiri budugali. Halafu mdru ngusho wandru wendji ukana mi mpaka tsiona tabiri, ukana ze ndrongoo ngizo na kheri, hau ze ndrongoo kazina kheri. Budugali, budugali, ye tabiri udjo uona, wo ushi, yo ketsina hukumu harumwa Usilamu, ye tabiri mimi ndjo uona, wo ushi, ketsina hukumu harumwa Usilamu, budugali, budugali mkana baraka. Ye swalatu istikhara ni namnadje? Swalatu istikhara bo mwana, bo mwanamshe hangu, ngorengo ze asbabu utiye ze ndrongoo ndziani. Yeka ze ndrongoo zende zikiri, alhamdulillah. Yeka ze ndrongoo kazidjakiri, alhamdulillah. Au kana harumwa swalatu istikhara, ye dua wandru womba, e tafsiri, ngomba ukana bo Mnyezi Mungu, eka ze ndrongoo zinu ngizo na kheri nami, ninike zo bo Mnyezi Mungu. Eka ze ndrongoo ngizo na kheri nami bo Mnyezi Mungu, zitsengeleze karibu nami. Nitsengeleze karibu na ze ndrongoo izo bo Mnyezi Mungu. Yeka ze ndrongoo zinu kazina kheri nami, ya Rab, nirehule nizo. Ya Rab, zirehule nami. Unibadile, uninike za kheri, uninike za kheri raha nizo. Halafu, iyo nde fasira swalatu istikhara. Yeka pvahanu pvwafanya swalatu istikhara, wende waswali ukana pvwandzo ufanye msafara. Wo msafara watsukiri, yapvo eka ngawe na imani, ngomba ukana, alhamdulillah, ko pvala huomba Mungu, ye swalatu istikhara ila huomba Mungu kana bo Mnyezi Mungu, wo msafara unu eka ngona kheri nami, niwafikishe. Yeka kautsina kheri, ya Rabbi, nirehule no. Halafu ko msafara kwadjakiri, yapvo hamba ukana, alhamdulillah, ye roho ye ukaya zeloni, ko pvala hutsaha Mnyezi Mungu hadja, yapvo msafara kwadjakana kheri. Ye ko msafara ukiri, alhamdulillah. Sha ukana kutsutria ze ndrongoo ndziani, kutsurenga ze sababu, sha ngobaki yapvo kutswenda wa demande visa, kutswenda watsindza billet, sha hari ngolindo ka hari mpaka uone tabiri, udje woniswa tabiri ya ukana djuha wende watsindze billet, wende wafanye msafara. Iyo kitabu iko ko mdru hukana baraka, urenga izinu hambe ukana swalatu istikhara, ngorengo ze asbabu, ngotro ze ndrongoo ndziani, ze ndrongoo zo kiri, alhamdulillah, kazidjakiri, alhamdulillah. Kuna ka ukufuru, kuna uhausiu, ne kadha ni kudura Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pvwa wedju, ye ndola ila pvo mwasa mwaitra ndziani yatsuwafikishiha, pvwadja pvwadjiri zingiliye mwanamme ola yadjatirahi, hawe mwanamshe yatirahi, yapvo eka ngawe na imani, womba ukana alhamdulillah, ko pvala huomba Mungu, badi pvala hufanya swalatu istikhara bo mkana baraka, huomba Mnyezi Mungu, ya Rabbi, yeka mwanamme wenge na mwafaka nami bo Mnyezi Mungu, ninike, nitsengeleze karibu naye, yeka katsi mwafaka nami bo Mnyezi Mungu, mrehule nami, unirehule naye, uninike wa kheri raha naye, wotsi ndo omba, ndo namna omba. Halafu eka mwanamme ola hadja hatirahi, yapvo bahi, ngawe tranquille roho yaho, kabla Mnyezi Mungu hukubali dua yaho. Yeka mwanamshe ola bahi ndo henda hutirahi, hadja la dernière minute apvo kana katsuhutsaha, ngwandzo mwanamme mdru djina. Yapvo wewe eka ngawe na imani, kuna ka ufanya hamu na huzuni, kuna ka upvunguza litiri damu za, kuna ka upvunguza litiri 20 za damu, sha ye imani yaho ngedjo ufanya hazi ukana, ya Rabbi, pvala mi tsiomba dua eka mwanamshe wenge na mwafaka nami, tsitsaha Mnyezi Mungu hadja, yeka mwanamshe wenge na kheri nami yaninike, yeka katsina kheri nami, ya Rabbi, ninike wa kheri raha naye, mrehule nami, unirehule naye. Halafu ye dua yaho idja ikibali, apvo kuna ufanya hamu na huzuni. Sheho kana bo mwanama ngwandzo ndo walole madimanzele wewewe, kutswenda wamtsaha ndo ila hosoni mwa mbabahe, wala tsi mdzadzahe, wala tsi mdjomba, wala tsi mwanamahe, wala tsi ndaye waye, sha hufanya swalatu istikhara, ukontsi yapvo ngolindo tabiri ye wahi, ngolindo wahi ukana udjambo ukana, djuha wende walole nya fulani. Iyo ndo amba izo ndrabo, ilo budugali, iyo kitabu ko kumba ukana baraka, iyo tsi tawakuli. Tawakuli ya kweli, wotsodesha mkomori amba ukana Allah, Allah na utsunga. Tawakuli ya kweli pvo uno barini, ngotsano udjisaidiye, utsano Mnyezi Mungu adjo husaidiya. Sha ukana ngotsongo bakisho barini, ulinde ka Allah, ka ngwa Mnyezi Mungu mi tsi tawakali Mungu, tsi tawakali Mungu. La, la, la. Yo utawakali, unda ilo kaunda kwamba ukana utawakali wa utsovu. Halafu ndo pvanu ndzo niwaswilise message kana, we womba, pvo utsaha ufanye ze ndrongo zinu, swalatu istikhara, yo ufanyiwa harumwa ndrongo za mubaha. Ndrongo za mubaha. Kena umkinisha ufanye swalatu istikhara, nende na swali pvapvanu, nende na swala dhuhuri, hau ntsi swala dhuhuri. Yeba nendo hedja, hau ntsi ndo hedja, ukana yo farudhu pvwa wedju. Swalatu istikhara, ngofanya harumwa ndrongo za mubaha. Dola, msafara, ngwandzo uhule gari, ngwandzo uhule shiunga, ngwandzo uhule mbano ngo itsoka uyontsi. Wafanya swalatu istikhara, wenda wandzo wenda hule le gari la, imdru la dja, yadje yatrahi. Alhamdulillah, apvo le gari la kalitsi mwafaka nami. Pvala tsombo Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu kadja ninga mwafiki. Yo nde namna swalatu istikhara, ngotoza hapvo pvapvo ndziani. Sha ukana ngwandzo ndo hule le gari la huombo Mnyezi Mungu, ya Rabbi, kele gari la ngalidjo kana mwafaka nami, ninkelo. Kalina kana mwafaka nami, utsi ninkelo lire hule nami. Halafu kutsenda rengeza sababu sha pvo ngokontsi, ngolindo wahi. La, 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 la. Yo budugali message muhimu mkana baraka ya ukana hari mpaka ye roho isante, yapvo ufanya swalatu istikhara, yapvo ye roho inge sante uke mdru ola ngo mwandzo, kutsumwandza, ngo pariso santima, hau ngo ere wa tabiri, pia, pia ushi mkana baraka. Udja utsaha ndo la bo mwanamshe hangu ni mwanamme, mwanamme ola, mwanamme mdra Mungu, mswalihina, ye tsi susu, ye mdra Mnyezi Mungu, ye ufanya hazi ngudjo shinda hangaliye, ye mwanamme ola hana mdru ngu mswifu na ndjema, hadja hutsaha ndo la, hufanya swalatu istikhara, huombo Mnyezi Mungu, ngamtauze ndrongo ndziani, ye kazi idja pvwadjiri mpirikitsi na habari pvala, widje ndo lela kedjakiri, mdru amba alhamdulillahi rabbil alamina, ko pvala huombo Mungu, badi bo mwanamshe hangu harumwa dua, yapvo nde mana ntsongwanza nzishinde harumwa dua he swalatu istikhara, yeke mwanamme ngena mwafaka nawe, Mnyezi Mungu yahunike, yeka katsi mwafaka nawe, yatsihunike, yahure hule naye, yamre hule nawe, yahunike udjo ka mwafaka naye. Yapvo wakati iyo ye imani, ngedjo ufanya hazi, kuna udjilisa sumu. Sha hukana bo mwanamshe hangu ngotsongo rejeter mwanamme ola, bahari kutsu ressentir ndrongo, bahari kutsu feeling, bahari kutsi amoureuse, bahi, ha? Hari baba, la, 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 tsifanya swalatu istikhara, halafu, ntsutso ressentir hata ndrongo. Eba ngwandzo ressentir ndrongo, mdru, ngwandzo ressentir ndrongo, mdru mtsodjuyana. Ngwandzo mdru ikao ngamdjinda mwatombe tombe hora leni, ha? Wende wafanye swalatu istikhara, halafu wakati iyo, udje wende wambe ukana ngwendo wafanye ze ndrongo, ha? Apvo ngapvo kuhamba ndrabo, wallahi ngapvo kuhamba ndrabo, Mnyezi Mungu na tsi ndo wandru pia, sha ngapvo kuhamba ndrabo. Mi tsifanya swalatu istikhara, tsiono tabiri ke mdru ola nge mwafaka nami, ye roho nge vibreo, ye roho, pvale mdru ola mkinisha ola haka usorte ndaye na ye mdru ola nge djuma umonisa utungu, nge djuma humrengea wandru, ngumremo zibonko na mabeye, kwatsu ishiliana sha, tsifanya swalatu istikhara, tsiono kana kaha, hari zari lolana, ye mwanamme ola ngudjo badiliha, ye mwanamshe ola ngudjo badiliha, pvara hodja lolana, ngwapvatsi umwelewano, utsovu adabu, ususu, ndrabo, upulifu sheo, sha ye swalatu istikhara baada he ndola, yapvo ze ndrongo ngazidjo kapia tu pvabe, ngapvo wandru kauhamba ndrabo, ndrabo, ndrabo. Apvo nde mana ndzo nambe ukana tabiri udjo uona, iyo kerengwa hukuma harumwa Usilamu, wala iyo tsi tafsiri, ya ukana ze ndrongo zila 100% ngaridjo pvia, ushi, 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 mda ukana baraka tabiri udjo uona budugali, wa muhimu tawakul, ya kweli harumwa Usilamu, ye swalatu istikhara ya kweli harumwa Usilamu, ngotriyo ze ndrongo ndziani, ke ze ndrongo zila ngozitsaha uzifanye. Uhuli Mungu shawiri. Yeke ze ndrongo zila zende ziswibu, zikiri, alhamdulillah rabbil alamina, ye swalatu istikhara ikubaliwa. Ze ndrongo zila kazidja kubaliwa, yapvo bahi kuna kaulatsa imani, upvirele, apvo bahi ye imani kena kaupvunguza, kuna kaufanya hamwe na huzuni, ngodjo elewa ukana Mnyezi Mungu hukubali ze dua zaho apvo kadja ka mwafaka, ye nde mana tsuka, ze ndrongo zila kazidja ka mwafaka, sha hukana ngo ufanya swalatu istikhara uombe, halafu wende walale na kabula wa usiku ila, udo ulendeze tabiri ufanye swalatu istikhara, nkado mbili, nkado ndraru, nkado nne, nkado ntsanu, pvala zilo zontsi pia, ngutsongo ulala li, ngulala iyo he tabiri, pvala ngulala katsusiwa, katsufikiri o Mungu, wala katsufikiri jahannama, katsufikiri manongo kayo, katsutsaha tauba, tsaha maghfira Mnyezi Mungu, ngulala, ngulalo, ngulindo wahi wa tabiri, yamba ukana ndalole mwanamshe ola hau yenda wafanye msafara, hau yenda wahule arudhu, enda fenja, pia, pia, ondo ukana baraka, budugali, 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 buduga, tena budugali. Swalatu istikhara, ike ze ndrongo we ngozitsaho, Ngofanye dua, uswali ze raka mbili, huombo Mungu, hutaze ndrongo ndziani. Iyo nde swalatu istikhara. Sha ukana ngwendo wado swali, halafu udo lala we waze masihu ne ze ntsihu ngolindo wahi wa tabiri, wahi wa tabiri wo yini kwe mitrume basi ndo kana baraka, ze tabiri zahangu ne zahao pia budhugali, budhugali, budhugali. La hawla wala quwwata illa billah. Ano kweli ze mbi zinde zetsesa. Makati ngoishe mwanamshe, mimi tsifanya swalatu istikhara, tsono kana mwanamme wakati mwafaka. Pvahe mwanamme ola, mimi tsifanya swalatu istikhara, tsono kana yendola yeketsi mwafaka, ede mana namenya. Ila wala beka, hwerwa wahi. Mwanamshe ha, hwerwa wahi, wa tabiri. Hwerwa wahi ukana zinu katsi mwafaka. Kudjataze ndrongo ndziani, zakira ukakazikiri, sha hutsolala huoniswa tabiri, hwamba ukana, ata siyo be mwanamme ola, ola ngudjo huyu ngodjo ensha harumwa jahannama dunia ndawe naye. Ata siyo be mwanamshe ola, shila shani, ola mwanamshe wa pewu kuna uye ensha harumwa furaha mandola. Hwerwa wahi bo mwanamshe wangu. Pvwatsina ukana hurengeza sibabu hutaze ndrongo ndziani, waswali waombeze dua wataze ndrongo ndziani, wala Mungu shawiri ze ndrongo zila pvwazita ndziani zawafikishiha, hau kaziwafikisha, sha directement ye imani yahaho, hwerwa wahi, ya ukana utsifanye ze ndrongo. Bizari. Wallah bizari kwa kubori. Bizari, tsena bizari. Wa wahi. Wahi ya swalatu istikhara. Yani kudjala pvwala Mungu shawiri, kudjarengeza sibabu ndrabo ukana tawakkul, watawakali Mungu. Wataze ndrongo ndziani, sha hutsofanya swalatu istikhara, pvwatsina ukana hwende hutsaha, hwende hurihodi hosoni mwe mbaba, yakubali hau yaharaya, hawe mwanamshe, sha hutsofanya swalatu istikhara, bo mbaba raha we djenda wahadisi ze mwanamshe, hau ye famiyi ha, hutsoerewa wahi wa tabiri ukana, tawa bele daho la pewu. Ukahandza wendo wahuli arudhu ila, deheli lo kudjenda watsahe mdru ola mwahadisi, mwawafikiana, ukaka mwawafikiana, sha hutsoerewa wahi kata wa be arudhu ila, ila tsimbe. Ah, bizari, bizari, bizari. Ah, kudjenda hata wa demande visa, bo mwana, kudjenda demande visa. Ah, wakubali akakubali, sha hutsofanya swalatu istikhara, wambo kama Mungu bana ngamandzo nende Farantsa, kangizo na mwafaka nami, niwafikishe, kasi mwafaka nda hule nami. Halafu hwerwa wahi ya ukana, utsisodjitabisha hata wende hutsahe visa. Utsisodjitabisha hata, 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 hata. Baha izeni omsafara kona kaukiri. Ya habibi, bizari. Ha, bizari, bizari, bizari. Halafu Mwenyezi Mungu, ngaripolesha ni baka Mwenyezi Mungu. Ze mbi zinde zitsesao, surtout bala sho hatru. Tsonesha yami, me ze ndrongo tsifanya swalatu istikhara, ntsitsore sante hata ndrongo. Mimi tsifanya swalatu istikhara, e roho yangu katsitsore sante hata ndrongo. Mimi roho katsu vibre hata hata. Ye idjo vibre bo mwanamshe wangu nabo ufanya swalatu istikhara, nabo ngawena mriho madjila na kodjani, e roho yahaho ngedjo, nge vibre hosoni mwa ula mlo kodjani. Ye udjo vibre nabo hata ze ndrongo kudja zitso ndziani watawakali Mungu. Mungu yahunika waona ukana ziwaswili kazidjawaswili. Sha ngotsongo herewa wahi. La hawla wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu narihifadhi ba hakika ze mbi nde zitsesao. Ha?